Ee yen, Uncle Honorable Kuol Manyang, Uncle Michael Makuei, Honorable Marial Dɔŋ Rin, Bɛ̈ny Aŋuŋ Kuɔl Tiim, jɔl a MPs, Bɛ̈ny Madiŋ Aliɛɛr, kën Bɛ̈ny Biar Deŋ tɔ̈ tï, Ambassador Yɔŋ Kuca, Bɛ̈ny Akur Ayuen, ku jɔl a Bɛ̈ny Elijah Manyɔk. Kɔc cï bɛ̈n kedhie, Bɛ̈ny David Malith, jɔl a our barristers cï lon piɛth looi tënë, Maulana Anwar Deng, jɔl a Maulana Yaŋ Ariik, Yaŋ Ajaŋ Ariik. Kɔc cï guiir kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th, rin ke wun ku waa ku jɔŋ la jik. Yen piny ë cuɔl, kɔc acï rëër arëët. I will try to break it down to a few minutes. Acan bä dɔc thök. Yïn Elijah, mabruk. Congratulations, acan ca the trust, mïth Bor, ca win through a very competitive election. Congratulations, waya ŋɔ̈ɔ̈th, abï kɔc yï kɔ̈u. Ku ka bï lon ë ca lueel ë ba looi, abï ke ye kony luɔi. Yïn bɛ̈ny Diktor Thon Agɔŋ Adiɛɛr, këdun wën ë Elijah, ee cït këde ya köl Agɔɔk kënë Matheu ku cɔt. Yïn ë cï Elijah dɔm cök, ku jɔ yïn la looi la. Ku yen ke election kakën. Wään woi wo yï ya köl Agɔɔk kënë Mathem, telephone nyin. Ee cï kuc ye ŋa bï la piny. But because raan tök must win, Elijah had to win. Ayen yïn, my brother, I want to ask you, ba kɔc wën Elijah. Kääc wën wään muth, na ye mia, ku bɛn dɛ̈ŋdu la gɔl, ka bɛ kɔc kënë yïn. Ku yen ke la tueŋ de paan Bor. Elections, we kɔc kua, ku cï bɛ̈n, we kɔc supporters ke Thɔn, lak Elijah kɔ̈u. Kë ye cɔl election ku cï bɛ̈n, na ca ye gam ba la thïn, ke yïn cï la piɔm Nyaŋ Agany. And therefore you must accept that yïn bï yuit, ku yïn la ba raan dɛ̈ŋ la ba yuit. Thɔn acï a giving his speech, we kɔc Thɔn, mac ke thap, lak Elijah cök, ku luɔi ke baai. Yïn bɛ̈ny Akur Ayuen, mabruk, yïn cï luui arëët. Election kënë was one of the most contested one. Ku ka cï emotions aka cï ke jar nhial, kɔc ake die every day during the campaigns. And I also believe jiëp ke yïth Diktor Thɔn kënë Elijah acï ya bï ke kɔc ka ril yic, abï ke kɔc lim rac juëc. Athär dhil dhiam. Because të cï we election luɔi thïn, nɔŋ yï shorba, jɔl a whatever it is, wala in shirkat. Luel cï ɣaac piny ëbën, ku bï cien ke dɔŋ. Kakë kedhie we kɔckua, akɔɔr a review. Këriëëc ëbën akɔɔr a review ëbën, how much shorba ya take during election, akɔɔr a bit of reform. Because wën naŋ mïth akɔckuɔn, man cï Thɔn jäl wäär ke kën jam, acïn raan wek cï bɛ dhuk man bï la yiën $100. Kakë aka cï rɛɛc, because he work hard. Acan bï këthiinden tɔ̈ kënë yen bï gam. Ayen kënë aya dɛ̈ŋ akɔɔr a reform, wek kuany nhial loi constitution. Akɔɔr kë ye cɔl in insurance. I am forgetting the term. In insurance law, aye cɔl indemnity. Raan cï a thök, abï jal thök, jɔl a yuëër akɔɔr bï a indemnify. Acan bï tïŋ të ben ë ya dhuɔ̈k wei thïn, because të cak looi ëtɛ̈ɛ̈n tënë wɛ̈ɛ̈tkua, ku ye nyïïr thii, acï yï riɛl arëët, kɔc abï a riɔ̈ɔ̈c lɔ yet election. So wɛ̈t abï tɔ̈ ya. Yïn Malith Ŋaŋ, David, yïn ca leec arëët, acän yïn cï election aca them. Aca them, ai pipe duɔ̈n election yek lɔ dhiɔm ke wënë ku lɔ boot wëuken, which is very good. Wek kɔc kuɔ, na next time we duɔ̈k election bï looi bï ya too complicated. Because däŋ ë wëukuɔn aye ke nyaai. Ayen këric lic aka, ku lic abuk supported, ku ke yic man, bï tök bï looi. Counties kuɔ ke diäk, yï Bor ke Tui ku jɔl a Duk. Anɔŋ kë cï rɔt cä wäär, acän bï bɛ jam thïn. Lakin anɔŋ töŋ cak bï lëu, në ŋɛn ë kɔc jam ku ke yic tëë arëët. Cieŋ de ŋɛ kënë ŋɛ, acïn ë community. Ruɔn ë ŋɛ kënë kɔc ke ruäi kënë yen, acïn ë community. Ë ya këdu, jɔl a kɔc kuɔ ruäi kënë yïn. Wo kï wo jïn rëër bïn cieŋ na bïn, gɔl thokdu, cuɛi thɔn ëbɛ̈n, gɔl cuɛi kër, wo jïn rëër cieŋda. Ayen ëmɛn, I'm happy. It look like ka wään luel kek akɔɔr bï kɔc mɔ̈ɔ̈r nïïm. Ku rhetorics wään luel kek akɔɔr bï jäl. Because people have resorted, ŋa kënë mäthde, ŋa kënë raan de ruäi, ŋa kënë raan cieŋde. Kënë mɛn acï baai cï maric, which is very good. Ana në raan kɔɔr bɛ liny bï kënë la kɔɔr cin, ke wo muk thikiin nɔm yïn tem ku cin wei. Duɔ̈n unity da duɔ̈n bï la liny ë tïc. Cak kɔc acieŋ ke paan tök. Yïn Diktor Aŋö, ku jɔl a raan cït Deŋ Aleer du, ku raan cït Biar Madiŋ. Ku thiin thiin jam akɔɔr bï looi Madiŋ. Because wook, kɔc kua ye raan ke jäl ke cï nɔm athök ku kɔn guur aye Bor. Ëbɛ̈n Juba ënë, na bï kɔc yï Juba ke tuc, ke ka la Madiŋ. Ku na kɔɔr bï jɔl a lɔ payamic, ka bï jɔl a jäl ke cï kɔn cop Madiŋ ku jɔl a payamic. Madiŋ Bor akɔɔr protection. Akɔɔr bï protected from anything ë ye disturb. Akɔɔr absolute protection. Whatever the case may be, ke Madiŋ bï dhil a diu acän bï raan bï a bɛ̈n, bï nɛŋ të ye la nyuc ku jɔl a jäl, jɔl a den le yen thïn. Na nɛŋ kë Madiŋ duɔ̈ disturb, ku anything around Madiŋ, kënë akɔɔr bï tïŋ nyin dït, cï kɔɔr bï tïŋ nyin kor. Ke athök, I want to challenge you, wek kɔc guëër ënë. Bɛ̈ny Kuɔl Manyaŋ ë la pur Mathiaŋ. Wa cï kɔc yɔc lɛ puɔɔr, na cï kut. Na ye next season, kï duɔ̈n bï cam rɛp ke raan dɛ̈. Wärkë lë ŋɛk dom de pur, ŋɛk cam rɛpkë. Pälkë rëër ë Juba ke we cie pur. Let us go home, ku kɔɔr ŋɛk purde. So that na ye pɛɛi rou, ke yï nɔŋ domdun ba yeu. Aye pɛɛi diäk, pɛɛi ŋuan, cï bï rɛp ku com. Na ye thaŋë miäk run bɔ̈, ke ŋɛk bï domde tem. Ku na ye raan cï lɔ tem, tem ë dom miäk, ke panɛn abï ke yɔ̈ɔ̈k bï ker. Because wo wodhie, we cannot be entrepreneurs, but we can all be farmers. Wo cï buk ya tajir wodhie, lakin wo lë buk ya farmers wodhie, ŋɛk lë nɛŋ domde. Wek wään pan ë Jiëŋ, ba jäl baai, cuɛi thɔn agut cuɛi ker, ee ya dom nyin ëbën. Acïn raan ye rɔt päl wek cï pur. So ë wɛ̈t en ë wɛ̈t akër ba lueel, because aca tïŋ, wään cï Uncle Kuɔl dït pɔ̈r gɔl en gok lɔ ye cök, so we aye ku cuɔr manë, tɛ̈r buk cop ŋal ŋala. Kënë lɔ kɔrɔ, kɔc pur. Kɔc aa nin Juba dɛn lueel cïn kë looi, ee pur bïn kënë lɔ, lɔ kɔc bï cop Liria. Ke pur. Ku na ye miäk kï lɔ thuk, ku ye mɛɛdu ye lɔ ɣaac. Lok pur, kur ŋɛr apur de yïn kur ayuën, yïn Elijah Manyɔk. An cï wonydu tïŋ ë köl na tëër ëtï. Akuc nɔn ŋɛr abë run ë lɔ pur, yïn anɔm diäär, bï ya cam rap. Ku bï kɔc mɔl bï ŋic Uganda. Ayen mabruk duɔn, cakë dɔɔr ca tɔ̈u, cakë cieŋ ke tɔ̈ tëde, ku riëëu kɔc röt. Na nɛŋ kɔc thii tɔ̈ kɔc ciic, yek baai liääp ke yak pɛ̈n bäny. Acan bï ya rëër ke ya thiëc. Bï röt aa thiëc, ye ŋuk yen apɛ̈n käŋë. Bï ŋɛk rɔt jɔl a lul liemde. Yen wek cak leec yïn Uncle Kuɔl yïn, sorry, yïn cï rëër arëët. We apologize, wodhie wo kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë ka ye chief guest. Wek Uncle Michael Makuei, bäk jɔl lɔ guur. Wek kaman cï bɛ̈n, thank you very much. Yïn Doctor Marial, kë cï wek rëër. Na ye next time, wo bï dɔc thök ali. May God bless South Sudan. Thank you.